Kalau untuk wabah penyakit, saya lihat ya memang ada. Ya mungkin sekarang juga udah ada, tapi masih belum heboh. Kan tahun yang dulu-dulu kan itu kan kebanyakan orang tua ya yang meninggal. Tapi untuk di tahun ini yang harus agak waspada anak-anak balita. Dia semacam kayak flu ya, batuk sama kita bilang demam. Saya ngelihat juga dalam penerawangan saya adanya virus-virus yang menyebar lagi ke Indonesia. Virus-virus yang menyerang pernafasan. Di tahun ini ya, sampai akhir tahun ini memang ada virus lama ya. Virus lama yang akan masuk kembali pada umat manusia. Nah, ini bisa terjadi di bulan September, Oktober ini akan muncul itu, akan mengagetkan buat kita semua. Sebelum kisah ini dimulai, ada satu hal yang harus kamu lakukan. Tombol subscribe. Aku akan menghitung sampai 3. 1, 2. Bagus. Dengan bantuanmu, kita akan mencapai 2 juta subscriber. Sekarang, kita mulai. Cuaca ekstrem seperti hujan lebat disertai angin kencang melanda sejumlah kota di Indonesia. Bukan hanya hujan dan angin puting beliung, sejumlah wilayah di Indonesia di berbagai negara di dunia juga tengah mengalami hal serupa. Akibat hal itu, sejumlah masyarakat jadi korban, seperti terbaru di Jember akibat hujan deras disertai 2 orang meninggal saat tengah memberi makan kambing. Tak hanya itu, belakangan tak sedikit netizen di media sosial mengeluhkan masalah batuk dan pilek. Mereka lantas mengaitkan kondisi ini dengan musim batuk dan pilek. Maraknya masyarakat yang tengah mengalami penurunan kondisi kesehatan karena cuaca ekstrem ini. Ternyata sudah dari jauh hari dirasakan oleh sejumlah spiritualis. Sederet paranormal ini sudah melihat dari jauh hari akan sakit ini. Bahkan mereka sudah mewanti-wanti sejumlah masyarakat untuk hati-hati dan jaga diri akan sebuah fenomena sakit ini. Lantas bagaimana penglihatan para praktisi melihat situasi ini? Benarkah ada wabah sakit baru? Apakah dari cuaca ekstrem ini menimbulkan batuk pilek karena munculnya wabah baru sejenis virus? Kalau untuk gejolaknya di bulan November itu adalah kita bilang cuaca ya, cuacanya lagi udah mulai kurang bagus, dan juga saya lihat juga akan banyak kita bilang jeritan ya, jeritan ketangisan ya dalam hal bencana alam ini. Nah, kalau untuk bencana yang harus kita memang waspadain itu adalah di bulan Desember ya, kita bilang akan longsor ya, mungkin di sekitar kampung atau desa yang di bawah lereng gunung atau di bawah bukit gunung, itu yang harus agak hati-hati karena kan itu akan terjadi pas kejadiannya itu malam hari, pas orangnya lagi tidur lelap-lelapnya, dan ditimbunlah satu desa atau satu kampung. Dan juga kan dia akan kita bilang tanda-tandanya yang akan terjadi itu angin yang cukup lumayan dan juga hujan yang cukup lebat. Itu yang harus agak diwaspada di bulan Desember ini. Kalau untuk gunung saya lihat memang ada aktif tapi tidak terlalu parah ya. Jadi nggak usah terlalu dikhawatirkan dengan gunung-gunung yang sudah aktif. Jadi mereka paling cuma kena gempa susulan, kita bilang gempa nggak terlalu besar lah. Dilihat dari virus ini, apakah seperti tahun lalu atau sama seperti tragedi COVID-19? Kalau untuk wabah penyakit, saya lihat ya memang ada. Ya mungkin sekarang juga udah ada, tapi masih belum heboh ya. Itu kita bilang masih bisa dihandle ya. Tapi kalau saya lihat itu kan tahun yang dulu-dulu kan itu kan kebanyakan orang tua ya yang meninggal. Tapi untuk di tahun ini yang harus agak waspada anak-anak balita
yang harus agak hati-hati. Kita bilang semacam ada virus baru ya, tapi untuk berdampaknya kematian itu kita bilang nggak terlalu kayak dulu COVID lah, karena kan kita bilang sekarang sistem kedokteran kita di Indonesia juga udah lumayan canggih dan juga cepet ya untuk ditangani. Dia semacam kayak flu ya, batuk sama kita bilang demam. Akan puncaknya itu di bulan-bulan Desember. Itu yang harus agak diwas-was. Jadi kalau misalkan ya ada keperluan mungkin mau liburan kemana atau mau keluar negeri atau mungkin hitungannya keluar kota, hitungannya kalau bisa agak stop dulu karena aku bilang itu adalah lagi memuncak-muncaknya virusnya itu. Mungkin ada yang udah yang kena ya, tapi masih belum wah. Nah, untuk puncak-puncaknya itu takutnya di bulan Desember yang harus agak diwaspadain buat ya mungkin teman-teman yang punya anak kecil atau balita harus agak lebih jaga ya untuk dalam hal kesehatannya. Itu jangan usah terlalu pergi ke tempat kerumunan banyak orang karena kan kita bilang virus itu kan dibawa dari luar. Itu takutnya bisa tersebar sama orang-orang rumah. Ya, memang kalau untuk di kejadian setiap tahun itu kita kan pasti akan dilanda banyak bencana. Ya, memang untuk di tahun ini harus agak hati-hati karena kita bilang ini akan banyak korban dari tahun kemarin. Nah, untuk dari bulan Desember ini harus agak hati-hati dalam bencana alam. Karena kita bilang kita punya alam ini lagi kurang baik. Kan, semakin bumi kita semakin tua dan juga untuk bencana-bencana juga lumayan makin banyak. Yang kita harus benar-benar yang agak waspadai itu adalah angin yang cukup lumayan besar. Kita bilang ya angin puting beliung atau angin topan. Nah, itu kan bisa berefek ke air. Semakin kita punya bencana alam itu anginnya semakin besar, dan kan otomatis kan kita punya air yang di laut kan ikut terombang-ambing. Nah, kita takutkan untuk perjalanan kapal laut nih yang harus agak berhati-hati. Karena kan kita bilang takutnya bisa tiba-tiba dalam ombak atau mungkin laut kita ini kurang bersahabat. Itu yang takutnya kita akan terjadi kecelakaan dalam kapal laut. Nah, kalau untuk di tahun depan ya kita akan dilanda kita bilang musim kekeringan. Ya, yang harus agak hati-hati untuk di tahun depan. Karena kita bilang untuk musim kemaraunya itu cukup lumayan panjang. Kalau di tahun ini kan kebanyakan hujan, harusnya bulan ini nggak hujan, tahu-taunya hujan terus. Nah, untuk di tahun ini memang kita harus agak waspada dengan air hujan sama angin. Kalau untuk di tahun depan kita harus berhati-hati dengan musim kemarau. Akan ada kemarau panjang yang cukup lumayan ekstrim. Nah, itu kalau untuk masalah musim kemarau cukup lumayan panjang, itu kan berefek ke petani-petani ya. Untuk masalah panennya itu akan banyak kegagalan kan, dan juga akan banyak petani-petani menjerit dengan hasil dia punya tanaman atau mungkin dari hasil padinya itu akan banyak hama yang memakannya. Nah, itu yang harus agak diwaspadai, itu adalah petani yang harus agak dalam hal dia punya tanamannya dia lah. Nah, kalau untuk korban jiwa itu kita takutnya itu dalam hal kekeringan itu adalah itu penyakit ya. Penyakit itu yang harus agak diwaspadain itu adalah penyakit yang lumayan cukup dikena dengan kalangan semua orang. Itu yang harus agak hati-hati dalam tahun depan. Itu adalah hal kekeringan. Sebenarnya apa yang tengah terjadi, kenapa cuaca tidak menentu dan masuk kategori ekstrim? Dan ini bisa dikatakan banjir bandang juga, ataupun bisa dikatakan tsunami kecil. Tapi untuk korban lebih lanjut saya belum dapatkan vision. Tapi bencana-bencana yang akan muncul pun juga ada. Saya ngelihat juga dalam penerawangan saya adanya virus-virus yang menyebar lagi ke Indonesia, seperti HMPV, kemudian juga chickenpox, dari virus-virus yang menyerang pernafasan. Untuk korban jiwa belum sempat yang terdeteksi, tapi mudah-mudahan ramalan saya salah.
untuk virusnya masih akan berlanjut 2-3 bulan ini sih, tapi nggak separah COVID. Gejolak alam memang sedang berputar. Namun di sisi lain di sini ada efek yang dimana itu terjadilah gejolak-gejolak alam, terjadi gejolak-gejolak umat manusia di Indonesia ini banyak mengalami hal-hal yang kurang pas. Nah ini yang harus kita lihat dan kita waspadai. Kalau yang saya lihat di tahun ini ya, sampai akhir tahun, ini memang ada virus lama ya. Virus lama yang akan masuk kembali pada umat manusia. Nah ini bisa terjadi di bulan September, Oktober ini akan muncul itu, akan mengagetkan buat kita semua. Jadi ini mengarah juga ke hewan gitu, ke hewan peliharaan. Ini juga akan berimbas ke situ. Karena virus ini misteri juga, tapi sudah berapa puluh tahun yang lalu ini muncul kembali dan ini misteri banget. Tapi mudah-mudahan tidak terjadi banyak korban. Virus ini tanda-tanda menyerangnya seperti apa? Virus ini sebenarnya tidak mengerikan, tidak terlalu besar. Namun ini dibawa oleh unsur angin dan menyerang ke kulit dan menyerang ke organ tubuh sebenarnya. Dan ini akan sangat mengganggu kesehatan manusia dan makhluk hidup yang lainnya. Ini cuman terjadi di daerah-daerah tertentu lah, nggak semuanya, tapi di daerah-daerah tertentu, karena itu bisa teratasi nantinya. Lebih condong ke daerah perdesaan, perkampungan. Ini yang akan terjadi seperti itu. Jadi di wilayah kecil dulu, nanti baru berimbas dibawa ke lebih besar lagi. Kalau yang saya perhatikan ini sih masih biasa-biasa aja, nggak seperti COVID. Jadi bukan menjadi isu yang besar. Namun ini jadi tantangan buat kita semua. Bagaimana cara kita mengatasi agar tidak separah COVID-19? Untuk kesedihan ataupun tangisan-tangisan yang saya lihat itu masih biasa-biasa saja dan tidak berpengaruh. Karena ini memang masyarakat Indonesia ini mungkin sudah kebal dengan adanya pengalaman di COVID ya, gitu. Jadi mereka ini menanggapinya ya seperti biasa. Padahal itu harus diwaspadai. Penyakit misteri ini sangat harus diwaspadai. Sebenarnya kalau dilihat secara kasat mata, ini sebenarnya secepatnya juga bisa tertangani karena ini virus lama yang nantinya akan muncul. Jadi secepatnya bisa tertangani dan bisa terdeteksi dan itu ada obatnya yang jelas. Di tahun 2025 ini memang kalau dilihat dan kita gali ini memang kita rasakan banyak tantangan, banyak rintangan, banyak halangan, banyak sial, banyak apes, banyak sengkolo.